Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakwah, sahabat Dakwah Tauhid Bugis. Alhamdulillah, makkukkoe kita sedang naseng makkeda konie monro ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi de to gaga dalile rampewi ne. Ahli sejarah mengatakan bahwa di tempat ini yang sekarang bertuliskan Maktabah Makkah Al-Mukarramah, Perpustakaan Makkah Al-Mukarramah, yaro riolo, ya, ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada keutamaan di tempat ini, de to gaga, apalagi mengambil berkah, mengambil tanah dan lain sebagainya, itu semua tidak ada. Ini pun dilepa-lepangi nasaba masyahoro narampe toi makkeda iyewe na onrong ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko meloki runtu keberkahang, sappaki dallelena. Narekko engka dallelena, kemudian kita mengambil keberkahan. Narekko de gaga, aja tacoba-cobai nasaba weddikki tu tama ri tujunna paddoangengnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.